Geffrwch i'r posibiliadau. Triwch 10 eiliad o 9 ginger, sain slimio, powdwr maxi gwyrdd, offer deffro'r meirw, gwmot gen i, tegan bapur, bwyd cryfhau, cathod yn hedfan, sem web, byg cyfan oll am 3.90. Yn y benod dwytha o 3.90. Dwi angen mynd. Lle ti'n mynd? Ond dwi gorfod mynd. Dim rwan, Endaf. Gwylia gwyl! O, mae gennau... Reit handi I lawr y pan weledig a fe. Na'i dynnu'r chain. Dyna ni. Ysdi be, Helen? Dwi'n methu'n lan deall pam ti'n gweithio dy Yncl hunanol, stymnig, dieflig a chythreilig. Ti'n iawn? Mae fe yn hunanol. Styfnig, dieflig, cythreilig, a dwi byth yn cael set y pan weledig. Ond mae fe'n deulu. Fy Yncl. Ac yn frawd I dadi. Be di'r Yncl yna? Sori, Eog. Fel y fish. Endaf! Yn y tŷ melyn boring. Helen Drian. Mae Yncl I mor ddieflig. Ond mae bethau fo mor handi. Mae'r ffôn clyfar handi ddim mor handi a hynny achos mae angen 2 handi ddalo, ond fyddwch chi'n glyfar. Arsal I gwyl. Waw! Y ffôn clyfar handi efo mwy o cheese na gregynog. Croeso I fyd y ffôn lan handi. Dwed wrthai mewn llais gwirion be wyt ti eisiau wneud. Sut ydra I wneud Yncl Donald Helen sy'n ddyn drwg iawn yn ddyn da iawn? I wneud Yncl Donald yn ddyn da, dyna oedd y cwestiwn. Ia? Which a funud? Di gorffan. Helo? Rhaid ar un, washi. Na, gwranda di ar hyn. Hei, hogia. Dim rwan gwyl. Dwi'n mynnu eich sylw. Be di hwnna? Dwi, eich brawd Gwilym, wedi dod o hyd I ffordd I newid menydd Yncl Donald Helen drwy ddefnyddio tonnau trydanol. Dwi wedi adeiladu be chi'n galw i'r ffôn lôn handi, bydd yn mynd I mewn I benno ac yn cael gwared o'r meddyliad drwg ac yn ei gwneud yn Yncl neis. Mi fydd yn ddyn da. O. A yw'ch a fi yn wir? Yn hi, Yncl Donald Helen. Haia, licet y ffrog di. O, boes bach, dwi'n licio bod yn ddieflig, a dwi'n licio bod yn Yncl I Helen. Taswn I ddim wedi gwneud y brws yn anweledig, faswn I ddim wedi gofod defnyddio'r fwyell yma. Ond dyna ni, dyna sy'n digwydd I ni bobl dieflig, styfnig, hunanol a chythreilig. Dwi'n lan iawn. Tonnau trydanol yn dechrau mewn 3, 2, 1. Rhybydd. Dim rhwydwaith. Dadgysylltu. Joiwch weddill y diwrnod. O, na! Ewi, Blw! A bydd gan Gwyl y modd I ddianc rhag cryfangau dieflig Yncl Donald Helen. Ydy Ync yn bwriadu gwisgo cyn delio efo Gwyl. Am yr holl atebion, gwyliwch y benod nesaf o 3.90.